Kardom, neli men Sarnong A Rongpi, neli kedo non labangso Karbi Langmet Amei labangso alongsi dolo. Si nanglitum aphan ningkan isek pen ephong labangso Karbi Langmet Amei. Si nelitum TK News ahin pen sitame nanglitum aphan pini labangso Karbi Langmet Amei along ko-an alon doma, ko-an labangso arong aje aphuthak nanglitum aphan kapaklangji aphansi nelitum chesik ponlo. Si nelitum pini nithom kechok 22 pen 25 an apharman, sitame pini ke 24 lo apotsi pini ke nithom kechoklo. Si arlo an nelitum nangpaklang ponpo, ko-ansi labangso Karbi Langmet Amei kedo, ko-an alon doma lapen ko-an armung chingrum loma neli nanglitum aphan paklang pon ikpo. Ingdeng 32 Karbi Langmet Amei ningkan isek pen ameipi nithom kechok kehaibe arni katalon pon. Nepi alam ne chinghon chenam pu athepi enponsi Karbi alam aki ansose kangcho ponji pu akemang pen jasemet Karbi Langmet Amei atum pen chepatirpi ponlo. Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council jasemet pet Art and Culture a-department atum cherap chetodunsi pining an ingdeng 32 kepleng Thangthang niphai 22 pen pini an Thangthang niphai 24 an ke nithom kechoklo. Jaimek ateng pen adap porphai 7 pen chatai pangthir ponsi porphai 7 ra chitim sa kejun puthot porphai 9 pen kat kehaibe akai alamo thihek pen Dillai SGB Hundor Bey ahin pen thihek pen than paklar pon. Puthot porphai 10 ra chitim pen krungsai amei pado pon. Alohi aman pen KAAC a-EM Surjya Rongphar pen chetongdun. Ingdeng 32 Karbi Langmet Amei ningkan isek pen ephong kapaman pon. Pining Langmet Amei kepaman pon adim lake Rongthilu pathu aklam along, lasi pining ingdeng 32 apharman ko-an alir acham doma lapen ko-an armu chetong pon ahokpet kachini ponji aphan nelitum TK News abitung pen Karbi Anglong arat do-an aphan nangpaklang ponji aphansi bor-i ponpo. To tangte lang pon ik sinang. To tangte pu akehai lapen akehaipi atum aphan nelitum chetong loklo. Si kopai keme alanglitum aphan nelitum labangso Karbi Langmet Amei along ko-an alon doma pen alanglitum konat ahavar pensi kevang ma nelitum alanglitum pen kachepachini aphan bor-i ponpo. Tangte nanglitum koloso havar pensi nangtum kevang iklo? Nelitum ke Karbi Langmet Amei Lower Assam aro pensi kevanglo. Nelitum ke ha Kokrajhar anat pen ansi kevang. Nelitum kadokave bang 9 do kevang. Nelitum pi alam chinghon chenam pusi la-an kehelo pen ta nelitum vanglo. Lapen laso pining abang ke laso ingdeng 32 la Karbi Langmet Amei, ameipi, ningkan isek pen ameipi along labang ke ladak tiripi amei atum ta keklem chepaduk-o lapen ke ladak tirikam atum ta chepadukpik pensi non ke la chokomar atum mate Assam along ko-an ma la sakori keklem dam atum sitame latum an sitame Assam government pen sitame la special casual leave bang papidet ajok kadokave la sakori keklem atum sitame helo vingving pen sitame nangchetong longlo. Lasi ningthe lason athak non kevangji lang atum sitame son klem longpo lapen ansose si ove kimi atum sitame lasonsi vangbom nangpo pusi nelitum ta matha pensi kadokave aphan ta ladak pensi message pilo, encourage piponlo. Nanglitum bang ningkanvang ta labangso Karbi Langmet Amei bang chetongdun ikver ma? Nelitum chetongdunver ta chuning malom abang ke nelitum abang ke kachetongdun abang amuluk la-an ong-e. Nelitum abang ke aro sitame keseng cheng, keseng amatsi nelitum ajir dingdelang. Lasi nelitum abang ke non abang ke nang-ong bomlo, ansose ongbomjilang nelitum abang ke. Nanglitum penang labangso Karbi Langmet Amei nangkelangdun kevang pen ko-an alon dolo labangso aphuthak nangli than ikji ma? Neli ladak jasemet pet ladak pining ingdeng 32 la Karbi Langmet Amei sengkan isi ameipi along tiripi lapen tiripi amei lapen ke jasemet pet la tirikam atum On Teron akehai lapen ke Surya Rongphar sar akehai atum chepadukpiklo amatsi laso adim along abang langme-o alon do-o. Lasi ansose kelangmeji lang aphan ta nelitum abang ning abang matha do, ke hope do. Lasi nelitum abang ke ning karong-o non ason achetong along ningkan isek pen la-an kehelo pen vang ta nelitum abang ipi alam ajoine nelitum apor chipidun long apot. Nanglitum kevangji lang aningkan sitame vang nangdunbom lang ma? Nelitum ke nangdunbompo lapen nelitum anat pen pining ke Lap along pitha nelitum pen ke ladak Lower Assam anat pen ta nelitum ke, neli methang, nelitum methang pen amat alo kapaklang ta do nelitum abang ke. Labang nelitum jongjong pensi, neli jongjong pensi ketok kita me nelitum abang ke cherap cheto pensi lothui same paklang anlo. Lasi ansose nelitum abang ke kacherap cheto dunji aphan nelitum ning hang lapen cherap dunpikji le. Tangte, ni nangli labangso Karbi Lammet Amei along nangkachetongdun thek pen ko-an ning arong dolo? Ning arong olo, nelitum lason a-chance ke long-o-e ason bahera si dokok amat. Sitame non phong abang ke nelitum hadak kedo atum an pen chingvaisi. Non phong abang ke dun nang pusi nangpale dun unlo. Lapen lapu ke students atum lo, latum aphan anta nelitum encouragement ason lo. Dun nang pusi latum ta cheparjangsi vanglo, lapen langlo, mesenlo, ning aronglo. Nangli Karbi Lammet Amei along ke kedamtang aningkan penang an apor pen ta dunbom lapu ma, ma penang si kechengsi lang? Pining si kechengsi lang asonsi neli pupo, pipo ma, lason awareness pu ajat pusita pangdak abang ke komphek asonsi neli theklong, lapen non phong abang ke chethan chethansi, a-society asonsi nelitum do hadak, lasi nelitum chethan chethan pensi non phong abang ke ladak nangledun ik longpoplo. Labangso Karbi Lammet Amei kebi pen kadokave rat kachingrum long labangso aphuthak nangli komat abangphu, komat abangpi aphansi nangli choroji ning hang? Ladak kadokave organizers atum mesen akam si klemlo, nelitum chethanbom amo pen ta, la lun kelun atum punon, performance kepi atum punon, lapen do-olang la stage along kedobom atum, invited guest atum do, lapen do-olang heloving heloving rong pen chetongdun atum ta do, kadokave si ladak chingrumpet pen vangsi laso amei abang ke pachunlopo, lasi kadokave aphansi neli pupo, lake mesen me-et pen alangtum ladak nangchetongdunpo, lasi nelitum anta ning aronglo, lapen laso experience ke nelitum ta chibiverpo, ning chibiverpo. Tangte Karbi Anglong arat kadokave riso ejang lapen sarpi sarpo do-an aklimang phar aphan sitame nangli ahin pen kopisi labangso Karbi Lammet Amei apharman nangli kacheto kacherapji apharman nangli kopisi isi encourage, isi a-message kopi pi ingtung nangli? Lalo, nelitum elam kacharli abang ke labang ke kenangsot, lapen nelitum det pu ta pupe, next generation ta charli nangji, lapen do-o khei so atum pen pusitame kaprek akhei atum pen sitame nelitum chingvuisi dobom. Karbi Anglong det pu ta kali, bahera pusita lo. Lasi ilitum methang alam abang ke chethek nangji, lapen phurkimo abang ke chetene det nangji. Lasi lahai amei along dodunbom nangji, lapen do-olang ketok atum, writers atum bor-ipiklo, latum translate pusita mate dictionary pusita do-olo alo kepaklang. Lasi lahai alo ta chonamdun pen lapen kaporhi pen apor chepado pen lahai alo kelang pen lapen lason pensi nelitum ta bor-idunbom nangpo pusi neli youths aphan, la Karbi a-youths atum aphan ta choningriji pusi neli ahin pen ningjeponlo. Nangli men chethan-ikji ma? Neli men Eulolia Enghipi, neli ke Assistant Professor, Kokrajhar Government College. Choro-iklo. Anitum sitame sarpiru lapen osomar kebi kethe pen chenglok, labangso Karbi Lammet Amei methang khei jutang kachinghon pen ajok alanglitum sitame nangdunlo. Si alanglitum labangso amei along nangkedun pen ko-an ning arong do ma ilitum arjupon sinang. O ni, nanglitum konat ahavar pensi kevang-iklo? Amlokhi pen. Amlokhi. Luhingti arong. Rongthilu pensi kevang de. Tangte nanglitum pinisi kechengsi lang ma mate arnivang ta nangdunbom? Kali, pinisi nangdun chenglang neli ke. Pinisi nangdun chenglang de. Nanglitum labangso Karbi Lammet Amei labangso nangkedun pen ko-an kelang ning arong dolo? Dolo. Non ta. Ning arong o. Oh. Nangli abang ke? Neli ta lasonlo. Dak long Rongthilu asor nelitum ta. Rongthilu asor de. Pinisi nangkedun-ik chenglang lapu ma? Chuning chuni ta nangdunlo. La kebi alon do ong-ong si nanglanglo. Oh, labangso penang la Karbi Lammet Amei labangso Rongthilu along kebi pen nangli ko-an ning arong do? Arong dolo olo. Arong do-olo di. Mesenlo. Athe nanglitum tebok het pen sitame ladak langdunlo. Kalang, kalanglo. To, choro-iklo. Kadokave aphan sitame pini dak ani alangli nelitum pen, bai ilitum pen ke alangli sarpi asonsi theklonglo, arta alangli dolo. Sitame alangli Karbi akhei jutang jubat kachinghon pen alangli labangso Karbi alam pachan nang, nepi alam pachan nang pu pen alangli Karbi akhei abang kachinghon pensi labangso dak kitap kejor labangso adim si do. Si alangliphan ilitum chepachini pon sinang. Oni, nangli Karbi Anglong arat aphan nangli men chethan-ikji ma? Oh, chethanji, neli men ke Sangpi Banre Terangpi. Nangli koloso havar pensi kevang-iklo? Neli ke la Diphu pensi kevang. Diphu pensi kevang di. Nangli labangso Karbi Lammet Amei along aningkanvang ta nangli chetongdun-ikver ma? Oh, neli chetongdunver, nelitum ajak dengpiklo la Lammet Amei alothui kejordun. Aningkan ningkan ta nelitum jordunver. Oh, nangli aningkanvang sitame Karbi Lammet Amei along abangke lothui si kejordundun. Oh, lahai alothui he, ho. Lothui pulo bo Karbi alam pen, oh, lahai akitap he. Lahai si jorpidundunlo. Tangte penang kedamtang aningkan pen penang labangso Rongthilu along kapaman pon labangso Karbi Lammet Amei mate ingdeng 32 labangso Karbi Lammet Amei kebi labangso amei along abang nangli kopuson si nangli ning kamatha dam mane ning karong kopu-an do? Ning aronglo, seta isi abangke aphrang arni pen arve nangpasiksak chot amatsi halaso abangke ining oiseselo, seta non pini abangke arni so thupiklo, amat ining aronglo, ning arongpiklo. Along kaprek kaprek ahavar along kebi pen penang labangso ingdeng 32 dak Rongthilu along kapaman pon Karbi Lammet Amei kopu-an alir alon do? Ladak abang ning oilak ta neli pudamji abangke asap o alir alon abang asap o komchetlo, mane rat kachetong abang komchet asonsi neli thekdamlong. Penap abang alam chinine ta pini abangke komchet ason. Kedamtang pini anithom echok an abangke armu kit along kaprek kaprek ahavar pen dak jumchet lapulo di? Oh, lasonlo, ladak jumchet asonsi neli thekdamlong. Tangte nangli Karbi Anglong arat aphan nangli kopisi nangli isi a-message mate isi nangli kopi pachini ingtung mane labangso Karbi Lammet Amei la ilitum kachingrum nangji kacherap nangji labangso aputhak nangli asapso thihek pen than pachini ingtung ma? Oh, than nang, than athai ke avelo he, pamo pen bang sar atum thanlaplo, alam abangke ilitum kadokave ta ladak meeting along, laso amei along nangchetongdun an atum abangke arjulong hurlo. Lasi lahai alam alun jongsi kevirlo pulo tangte ilitum Karbi ta kevir asonlo pusi bang alanglitum thanlo, ning rotchop rotchop alam thanlo, lasi neli than-o ke muvelo, lasi neli ta cherapdunlo lahai akitap jorpidun pen Karbi alam alun lahai chanpo pusi neli cherapdunlo, ningkanvang ta neli jorpidun. Si lapu-an vetlo neli kethan damji abangke bang thanlaplo ke pamo pen. Ta. To, choro-iklo ni. Tangte non pu korte alangli sitame dak Karbi Lammet Amei along alangli tame lothui si alangli jorponbom. Si alangliphan sitame ilitum chepachini pon sinang. Tangte nangli men chethan-ikji ma Karbi Anglong arat aphan? Kardom, TK News, nelitum dak nelitum akulat along nanghumri apot choro parlo. Nangli koloso havar along pensi nangli kevang-iklo? Nelitum Diphu si kedo. Diphu havar pensi vang ladak Lammet Amei along pi alam kachinghon ajoine pensi kitap nangbidunlo, kitap nangjorlo. Apotor abang ave yang amat asapso kasiksak dolo he, setame non pini pen an abangke asap o botor mesen asonsi theklonglo lapen ako monit ta ako chetong ong ong asonsi theklonglo. Oh. Tangte nangli aningkanvang lapen angdengtin Karbi Lammet Amei along sitame nangli ahavar alongtin tame nangli chetongdun-ikbom ma? Chetongdun-ikbom lapen chetongdun-ikbom lang. Tangte kedamtang ahavar kaprek kaprek along kapaman pon Karbi Lammet Amei lapen penang ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan isek pen iphong labangso kapaman pon labangso arong aje along alir acham kopuson ko-an alon dolo? Alon kedo abangke pining abangke la botor bokan ajoine masapso la adim abang, adim aklong abang kecham keche pen ajoine masapso dokoklo he. Setame alir alon abangke pulo. Ansose pipon thekbompo pusi matha le he. Lapen ako ansose mesenlo. Alir alon abangke mesenlo. Lapen ako ansose itum ta paphrang lonang, pi alam pachan lonang. Tangte nangli Karbi Anglong arat aphan nangli labangso Karbi Lammet Amei along kachingrum nangji alamthe nangli thanponji ma? Itum kachingrum nangji abangke lalo, ipi alam jongsi chinghonhe pulote itum mo aphi kevirji aphan ke ang ang thetan lapen non son son le chingrumre te itum mo aphi ke kesung phorokji lapen ansose chingrum nanglang lapen ansose itum pachan nanglang. To, choro-iklo. Tangte labangso akut arat along kopipisi kedo ma pen pu akehai alangli pen ilitum chepachini pon sinang. Tangte nangli Karbi Anglong arat aphan nangli men chethan pon-ikji ma? Oh, neli men ke McDonald Tokbi, neli demonstrator asai si klembom Hidipi. Nangli havar abang ke? Havar. Nangli koloso havar pensi kevang-iklo? Oh, neli rong he. Oh. Deithor pen. Deithor pensi kevang dei. Oh, tangte nangli labangso Karbi Lammet Amei aningkanvang ta nangli chetongdun-ikver ma? Neli chetongdun-o-e lang. Chetongdun-o-e. Lason ap office pen nangtoidun ahutsi nangdundun. Nangli penang dak tong kechengsi lang ma mate along aprek tame? Hongni lo. Hongni lo dei? Hongni lo. Tangte nangli kulat along kopipisi nangli bipon-iklo? Ladak ke la eri, muga, dosor, mulberry, pen laso ahon pen kethak ason dolo. Ingki pen keman. Ingki pen keman. Mane lake Karbi akhei along, Karbi ajutang along kedovek ahormu lo ke? Ahormu lo. Oh, oi, oi. Tangte labangso nangli lahai kadokave ason abang ke nangli kejor lapu lo ke dei? Oh, lapu kepaklang. Oh, oh. Kejor mane nangli kejor isi along abang ke nangli ko-ansi anam en-iklo? Kejor pu abang ke ladak non mat ke jorponpedet apot. Jorponpedet mane labang ke rat aphan paklangpo. Paklang. Oh. Oke. Nangli along kaprek kaprek ahavar along pen penang labangso Rongthelu along ingdeng 32 kapamanpon Karbi Lammet Amei ko-an alir alon do-iklo lapen along kaprek ahavar along pen ladak kapamanpon ko-an kacheprek do-iklo? Kacheprek ke isi ke prekbomlo non ke. Akethek. Ili Karbi akhei atum ta akethek kachini dokoklo pusi akeprek ke dolo. Puvoiphit tame la arve pen apotsi panini an abang ke la-an me-o-edet asonsi theklongpon longlo. Along kaprek ahavar along pen langdamlo pute armu abang jumchet. Jumchet. Tangte nangli labangso Karbi Lammet Amei, labangso Karbi do-an kachingrumji aphan nangli kopi isi a-message nangli piji ma? Lalo, neli ahin pen a-message ke lalo. La kadokave athepi ta ipi alam ke kachinghon ke la kenangsotlo. Dei, anuttin a-Karbi jongsi chinghonlo pute la akethirthip dopo. Akechoklim vangpo. Lahelo neli. Do-an arat setame chingrumvek nang pu tong nangli vek nangpo neli. Nangli pudamji abang ke. Oh, neli pudam abang ke chingrumvek nangpo pu. To, choro-iklo. Chorolo. Kardom. Pini an nithom kechoklo, ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan sekame pi. Pini penap pen asai kechengsi pini arni kangpu, pini ke kehai be arni, kopisi kehokpon dolo, kehai be ke itum chinilo, Karbi Lammet Amei alunjir ketok, nepi alam chinghon chenam, bangso alun ketok abang pulo, alangli dak ahavar lo, dak Borjan ahavar pen abang lo. Laso alangli arni lo, laso arni pen pini abang thot isi kungsai amei non dobomlo. Si pini putor bukan mesen pen ajok kadokave kachetong pu tame pini an abang ke chelang mesenlo, arnisi along ke vecheng viri ajoine inghan kecham keche amatsi rat atum kelang atum karju atum ba nangchetongji pu atum itum vangvedet tame pini an abang ke chelang mesen dolo, ning arong parlo, laso nelitum tirikam ahin pen kesik kedang kopima alanglitum aphan pu, laso kesik kedang ateng pen ining samjin atum theklong. Lalo lapen tiripi atum tame alangtum asai kopima keklemponji alangtum ajai mek ateng pen pachunponbomlo lapen alangtum kopima keklem nangji an ta tikuk ave pusi nelitum pen patadam. Alangtum laso ateng si klembomlo. Isi katikuk tuve abang, bang pharman bang pu amei do nangji pulo tame tuve do ne. Tame hala abang ke pini velo do pu ta chok si pini puthot nangko pado thulupo lalo. Lasi delo te isi abang ke lalo, kecheng pen laso abotor bukan kememe ajok nelitum aphan nangpachini ateng tiripi pen aru ahin pen pharman bang pu atum vangji pu anghek abang asabo jumchet si theklonglo. Pini an aphai longle, office tame alangtum bang 700 sose aphai armu kevangji kachetongji pu alam si alangtum pangdang, alangtum tame so bangso botor bukan kememe ajoine amatsi pini la-an nangchetongdunde susi atum theklong. Sitame dak alanglitum kopima keklem nangji kedam nangji lahan abang ke alangtum bangso ateng pen chengpon longlo, klempon longlo. Lasi kadokave aphan ta ning arong parlo, pen ako kenangsot pen dak Rongkheru, Rongpheplam ahavar arat atum dak nangkachetongdun. Kecheng arni pen motor bukan meme pusitame alangtum laso kecheng arni pen keklem kedam along nangkachetongdun, ardi nangkepidun, laso bangso ke nelitum tirikam ahin pen choro parlo. Lapen anpar tame dak kaprek kaprek asam chom atum keklem kedam kenangsot pen sengmir abang atum, alangtum an vecheng puno sitame alangtum methang asai kechiklem ingtonte, alangtum dak keklem kedam ingtonte, laso abang do, lasi alangtum aphan ning aklong pen choro parlo. Lasi pini nithom kechoklo, penap arnisi dolang, penap rat amei pi doji, lasi ning thelo, motor bukan mesenji pusi penap laso rat amei pi along itum a-CEM, Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli salohi sarpo alangli vangji mohet ta phone nanglo, alangli nangchetongji nangpo, lasi nangchetongvek pu program chak do kedotang lapusi penap ansose dak Tebok Terai, Rongpheplam, Rongkhelu ba Borjan ahavar ke dopo dopo. Sitame angtan pen kevang atum, heloving atum sitame methang kevang ahavar sai do pulo tangte kevang pen labangso lammet amei ardi nangkepidun, alir alo nangkepidun aphansi neli ahin pen choningri ponlo. Chok. Sitame nipi alam atum chinghon chenam pu amen pensi nelitum ta vanglo. Si kejui kelang labangso adim alir acham dopik an. Si nanglitum kadokave sitame penap arnisi apharman dolang. Si kadokave sitame nanglitum nanglangdun ikvek tha lapen alir acham pidun ikvek sinang. Pima ilitum Karbi akhei, ilitum Karbi hijan jongsi ilitum chingrumre chetote pulo tangte akaprek akhei atum ke ilitum labangso jutang jubat apharman lo ke ilitum along nangchetodun abang avelo. Lapotsi ilitum methang akhei methang ajutang apotsi itum methang kadokave Karbi arat do-an ilitum chingrum ra chetolonang lapen ilitum le ansose alir acham kepiji aphan bor-ipon lonang. Si nelitum nanglitum aphan paklang pon iklo labangso Karbi Lammet Amei mate ingdeng 32 ningkan isi pen lake phongvet. Si labangso amei along kadokave nanglitum sitame nangcherapdun ikvek tha lapen nangchetodun ikvek tha. Si pini neli nanglitum aphan lapu-an si kangton iklo, penap puthot nanglitum aphan paklang pon ikpo. Nanglitum ta dome thakme, kurvangthu. Arpu ke jasemet ke ilitum Karbi Lammet Amei ta isi lo, lapente Karbi Cultural Society along masi kipu pon do. Hai alutun kelun ripo atum pu. Bang botor kur alun si hai alun ke kelun. Ithevet kelun ta Singpi Maring tu. Mi Bora, nanglitum ta arjulong tahai lo. YouTube along kelun. Alangliphan aduk pinangne. Alangli ke kaprek akhei pusi labangso atomo tumi aputhak chininedet tahai mene. Si alangliphan kepalun toi alangliphan kethan abang si masap sumun thik chet nangji apotlo. Halabangso hai alutun si e ha cha ha ta ho. E bor e balun along ate ot kepon. Jang mane nangkuk tu. Lun namu.